Apa amalan Sayyidah Nafisah jadi wali? Masya Allah, lawan laki sudahnya dah, paasiannya tu kada kawa dikisahkan lagi, saking taatnya lawan laki. Sayyidah Nafisah punya amalan setiap hari, beliau di ruang tamu itu beisi kuburan. Di ruang tamu sudah batabuk liang lahat. Itu Sayyidah Nafisah. Bujur-bujur mengingatkan kepada kematian. Sidin maingat mati itu mulai lagi hidup, maingat terus lawan mati. Kuburan ni diulah di tengah-tengah ruangan. Kalau kita kan tengah ruangan kursi baandak. Sidin kuburan baandak situ. Nah, setiap kali Sayyidah Nafisah ingin membaca Al-Quran, beliau turun ke dalam kubur tersebut sampai beliau dicatat menamatkan Al-Quran di dalam liang lahat 7.000 kali. 7.000, pian, binian. 7.000 kali namatkan Quran. Bila baca Quran babuat dalam liang lahat, baca Quran babuat, nawwiru kuburakum bis shalah wa tilawatil Quran. Ini manarangi kubur ngarannya dengan sembahyang sunat dan baca Quran. Kalau yang di hadis tu nawwiru buyutakum, itu jar ulun tadi ngintu. Nawwiru kuburakum tuh. Itu lain hadis ngintu. Nah, nawwiru buyutakum bis shalah wa tilawatil Quran. Kan itu ada yang dalam hadis tuh. Terangilah rumah kalian dengan salat sunat dan membaca Quran. Menarangi rumah pakai salat sunat. Nang wajibnya ka masigit. Nang pardunya ka masigit, sunatnya di rumah. Jadi bila urang kada bisa manyunat di masigit, jangan disangka jahat hulo, laku sidin nyunat di rumah. Itu. Ini sangka jahat aja, bah, aja kada bisa lalu haji ini manyunat di masigit ja. Urang di rumah, tahu kah? Sangka jahat tarus lawan urang. Coba belajar sangka baik, kan kaya itu. Sangka baik. Cah guru aja kada putungan nyunat di rumah. Amun kada putungan tuh hiih ya. Kada kawa lagi ai dah. Kada ada potongannya kan. Singkat cerita beliau itu amalannya. Ketika beliau sudah 7.000 kali menamatkan Quran, beliau ini berdoa kepada Allah. Berdoanya itu kalau kada salah 30 tahun pian lamanya dalam manakibnya itu disebut. 30 tahun Sayyidah Nafisah berdoa kepada Allah, "Ya Allah, bila pian handak mamatii ulun, matiakan ulun hari Jumat bulan Ramadan." Itu permintaan sidin. Rahatan ulun puasa. Bila pian handak mencabut roh ulun, cabutlah hari Jumat bulan Ramadan ketika ulun berpuasa. 30 tahun dipinta sidin. Ini dalil. Boleh kita manuruti sidin. Ya Allah, bila pian handak mahabisakan umur ulun, cabut kena hari Jumat. Kan kaya itu, Jumat pabila kata sarah pian nah. Nah, kaya itu tuh boleh berdoa kada apa-apa. Sayyidah Nafisah contohakan, cicitnya Rasulullah. Ketika beliau sudah berdoa 30 tahunan, diijabah oleh Allah. Dasar bujuran Sayyidah Nafisah meninggal saat beliau melakukan puasa Ramadan di hari Jumat tanggal 15 Ramadan. Itu Sayyidah Nafisah. Masya Allah, pian rami sejarahnya tuh. Bibinian bakaramat hidup-hidup. Itu ada karamat sidin sebuting, nah ulun kisahakan.